Je m'appelle Adeline. La nature a toujours eu une grande place pour moi. Je trouve qu'elle est importante pour l'homme et malgré ça, il s'en éloigne de plus en plus. J'ai choisi le livre La nature comme on voit car j'ai fait un bac aménagement paysager. Suite à ça, j'ai fait plusieurs saisons dans un jardin botanique. J'ai découvert beaucoup de choses et j'en garde vraiment de très bons souvenirs. Les 3 outils que j'utilise. Les outils que j'utilise en sérigraphie sont la raclette et l'encre. En sérigraphie, je crée mes propres couleurs. J'ai découvert la sérigraphie au chantier. J'apprécie sa rapidité d'exécution et le fait que ce soit découpé en plusieurs étapes. En couture, j'utilise du fil et une aiguille. J'ai été pilote en binôme sur un projet pédagogique et éducatif sur l'appareil génital féminin qui s'appelle la chatte en mousse. Mon avenir idéal, ça serait de travailler dans un lieu collectif avec une équipe pluridisciplinaire qui accueillerait tous les âges. Il y aurait des animations, jardin partagé, tricot, dessin, couture. Pour faire tourner ce lieu, il y aurait la vente de création. Un lieu collectif quand même où il puisse avoir de l'accueil plus qu'à la journée pour les personnes peut-être en détresse ou qui auraient besoin de plus de présence. Ce serait mon boulot idéal parce que j'aime beaucoup le contact avec les gens. J'aime la nature humaine et la nature végétale aussi. J'aime lier les deux. J'aime transmettre du savoir et apprendre. Dans ce lieu, pour moi, tout ça serait possible. Il y aurait vraiment tout ce qui me plaît.